Patohdo pahn kupwuramwail, Kauno oh kumwail, Soukidi, Soulik, wahwen wahnpoaron, wahwen ketpoaron kahnimw, oh riei souleng me sewia tohn mwomwohdiso en Pehla. Kitail me wia tohn mwomwohdiso en Pehla. Oh peneinei teikan sang wehin Kiti me pil patoh nan mwomwohdiso teikan. Maing kupwure, pwe en kak patohwan doula nan sakaradahn weliepe wet. Welian President mehlel Pwihn en Apwapwai. Sohte lepin mahsen de patohwan pei sarawi wet me I pahn kak patohwan doadoahk pwe en kak pouse de kasalehiong kumwail peneinei mwarakapw, peneinei mwarowei, oh kompoakepah. Kumwail mwahngih doadoahk wet kak lapasang me anahn kaidehn kupwuren peneinei, kupwuren mwarakapw kelehpw men pwehki e men sansalki de selpelien Pwihn en Apwapwai. Pwehki ma pahn doadoahk wet pahn, doadoahk en kaping wet de kasarawi wet pahn, kohpen kasarawi pahn wiawi pehleng, a mwein ekei me pahn ketiwei patohwan. Ih me I tungoal sawas sang nan Korint keieu, irelaud 18 patohdi, mwarakapw e sohte sukuhl. Ahpw kupwur akan en Kauno kin ieiang ih. Dahme kei me pein ngehi patohwan mwarakapw ni ansou me mwomwohdiso en Pehla kin kasamwo rongamwahu, Easter, soangen kapokon teikan. Pein ih sohte doahkin wai. Ahpw mwurin doadoahko, pein ih kin patohwan de mahsanih, I sohte wehwehki ia wasa sawas pwukat kohsang. Eri ahpw Pwuhk Sarawi pil sohte kak kamwerehdi, a ke pahn dolung. Kaidehn pwehki mwarakapw e kin ketiwei de patohwei ni kapokon kan doadoahk en wehin Kiti de wehi teikan. Wa mehkot me laud, soh. Ahpw kumwail mwahngih ngehi emen me sohte kasik komwi en pwarodo wa mehkot. Ahpw ni omw pwarodo, e kihong ie mehkot me inenen kaperen kansenamwahu. A iei me mwarakapw kin wia. Mwein e sohte pwung dahme I patohwan ahpw pwehki e pahn ketiwei patohwan wasa koaros e pahn, e sohte tehte aramas te. Ahpw e pil patohwan tehte dipwisou. Iei me patohwan pohn silang en tohn mwomwohdiso en Pehla, irail sohte ahneki peren pwehki kaidehn ih kupwurarail. Ahpw kumwail ketin kupwure, mweidehng insenen mwarakapw, pwe ma pil pahn patohrehmwail nan mwomwohdiso, kumwail wiahda doadoahk laud ehu, a pein ih sohte pahn ahneki peren. A pwehki e patohwando de ketikihdo doadoahk wet nan ohpis wet, pwe en kak wia eh tungoal kasapahl kalahngan ong iengepwihn ehu me e patehng sounpar ngeder. Kumwail mwahngih, mwomwohdiso en Pehleng pilada en wia weliepen Pehleng nan General Synod. Pein ih ahla, esehla me January, June, mihting en apwahpwal, a pahn kin pwarodo reh. Nda mwar dahme wia, I pahn iang mihting de saikere nan sounpar riau pak ehu. Eri me nan 2024, ahi keriau en sounpar mwurin atail kasarawihla de inauguration en UCC Reformation. Mweika. Eri, ei tungoal pekipek wahnpoaron Nicholas, oh I seme wahnpoaron en Pehleng me iang rahn, oh Lisinia. Tohn mwomwohdiso en Pehleng. Kumwail ketin sapahlwei oh sekere Senior. Pwehki mwarakapw ih me patoh nan inou me patohwan wia. Pwukoa me I pahn kak pahkihda, pwehki paliwerei de ahi kehl pahn mweidehng. Eri ma eh tungoal kehl de sapwellime roson pahn kak lel nan January, kumwail mweidehng en ketido patohdo oh ahpw pwurewei oh kihong kumwail. Pwehki e sohte kaimwisekala doadoahk, a en kak unsekla nin duwen mwomwohdiso en Pehleng, sapwellime peneinei, amwail mahk. Pwe ih sansal en amwail mahk me kumwail ketikihong en pwuralahng pwukoa me kin wia weliepen mwomwohdiso nan pwihn en apwahpwal. Pahn kei I kin patohiong, mwarakapw, komw sohte anahne pwukoahsang. Pwe iei ih me uhdahn pahn Senior en Pehleng. Ahpw pwehki e kin ese peneinei, wauneki peneinei, a kin mweimweidehng ih ko me laud nan peneinei. Kalahngan en komwi mwarakapw, komw pahn tamataman dai patohwan. Komwi lel wahu. Ngehi sohte patohwan ma I pahn lel wahu. Rahn sarawi I pil pahn patohda pwurala Hawaii pwe mie dok ieu kin ahi. Dok wet pweilaud. Kilang 2000. Pihr lel Hawaii dok pwurodo. Mwurin sounpwong weneu pil pwurala. Eri I pahn patohla men pahn pekihda rehn ei tohplo. Ke sohte menlau kadarala winien Pohnpei pwe meno pweilaud. Sohte sehr pohn sounpihr me pahn pihrsang Pohnpei, Kusai, Kwajalein, Majuro, lel nan sounpwong ahu. Ihte wasa me mie, idek Guam, kohsang Guam Hawaii, pwurasang Hawaii kohdo Guam, kohdo Guam. Eri, sounpihr wet me I pahn patohwan, patohwan, patohwan. Dahla 109 samwa. Eri ahpw kapingki pwehki Pwuhk Sarawi pil sohte kak samwa. Neitik wia en kapai. Seri ko me apwal. Kalahngan en mwarakapw. Komw dehpa mwarawei. Ma dehpa tokedihsang amwa kapakap. Amwa inou rahnwet. E mahsanih, kumwa pahn wia kapakapki mwomwohdiso ko. A iei me kumwa pahn tamataman. Doadoahk rahnwet. Melingan. me pwohng oh me kaselel, oh me madamadau. Pwehki mie sapwellimatail lapalap sang South Pacific. Mie sapwellimatail lapalap sang atail ohpis lap me mi Cleveland, Ohio. Dion menet me kaun. Apwapwalih Asia Pacific. Kapwungki pwehki ira koaros sang pali, sang pali wet. Ni ara pahn patohla, pwurala nan ara mwomwohdiso, irail kilelehdi doadoahk rahn. E sohte kin wiawi ong rehrail. Re sohte arail, re me samwapao. Sohte arail. Re kin wadek doadoahk ma kowaula. A iei me mwarakapw peneinei, kumwail pahn kak. Kumwail patehng pwihn en apwapwalih, kapwungehng. I pahn patohwan kairala rehn tungoal sakarada, ahpw iaduwen kokoto wiawi. Pahn mwahngih dahkot koto, kaidehn pihl me kupwudi sang nan. Koto e wia mehn kamwakid, e wia mehn mwenge, e wia soahng kan me mwahu. Ahi, dahme mehn wai kin patohwan, ma doadoahk ehu koto pahn mweredi, kasalehda me Kauno kapkapaiada doadoahk. It's a sign of blessing. Kalahngan en mwarakapw. Komw pahn kapingki dahme wiawi rahn. Pwehki iei wahn kapehd mwo, omw wahn. Irail seri kan patopato keieu, ahpw re pil tamataman ong pahn kasarawi. Kumwail akan me pahn seiloakala Hawaii, Honolulu, mie McDonald ieu. Ara tungoal serepein me iang kakaun. Ma pahn kohla pwe kumwail pahn ale hamburger McDonald free. Ehu rahn I patohla, aha, ih me api pilai. Ei, ke kohsang ie, api pilai. Ahi, mwo pwehki Kauno ansou. Ahi, ei pilai. Ni tamanda I kin patohiong mwarakapw. Ahi, aduwen ma sukuhl. Nah seri ko pahn, nah seri ko loalokong sang, re sukuhl seri. Ahpw kalahngan en Kauno pil ieiang. Mwarakapw oh epwel. Kitail pahn, nin duwen wiepen doadoahk, I pahn patohdi ni tepel, oh I pahn peki emen en wiahda ehu motion, kitail en kak rahn mwelehn sapahl pene lakapw. Keieu, kaudok en kasarawi. Keriau, konot sang en sawas. Oh kesiluh, ipwidi ieu. Eri kumwail ketin kupwure pwe serepein en kak patohwanda mwohni, oh I patohwanda en mie kapinga, oh iang mwarakapw akan. Patohwan lamna. Serepein en patohwan.